Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui u le nau, nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 13, a neu 22 panin ah 30na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah vantung gam tun theih nadingin ah kuate in ah kilawm uh ahi hiam cih thu hong hilh hi. Hih ci bangin ah hong hilh theih nadingin ah Topa Jesu in ah vantung gam thu gen in ah vak kawikawi in ah om laitakin ah mi khat in ah, Topa aw, mi tawmkhat bek in ah hotkhiatna ngah ding uh ahi hiam ci-in ah va dong sese hi. Hih a dongpa in ah kua ahi tam ci-in ah i lungngaih tak ciangin ah, Judah mi thukham a zui a kisa mahmah, amah le amah zong a kimuang mahmah, vantung gam tung dingin ah hotkhiatna a ngah sa phial a a kingaihsun mipa khat hi kha dingin ah lamen hi. Bang hang hiam cih leh Jew minamte in ah amau le amau pen Pasian teelsa mite, gupkhiatna ngah nadingin ah letmat a ngahsa mite bangin ah kituat in, Jew minam ahi lo Gentile mi, minam dangte khempeuh in ah gupkhiatna a ngah thei lo dingin ah na ngaihsun uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih ngaihsutna pen deih lo ahih manin ah, Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, note in ah inn neipa in ah kongkhak panin ah note kong thei kei hi, note na lut thei kei ding uh hi, hong ci thei kha ding hi, ci-in ah na na gen kik hi. Cihnopna in ah hih bangin ah amau le amau a kimuang, amau le amau hi a kisa Jew minamte pen thukham hang bekin ah amaute in ah diktanna ahih kei leh gupkhiatna a ngah dingin ah kingaihsun uh hi. Bek tham lo in ah Pasian mahmah in ah amaute a pu a pate hun lai pek panin ah covenant ci-in ah kamciamna na na bawl in ah Pasian tate hihna, Pasian minam hihna na na pia ahih manin ah amaute pen hih gupkhiatna, vantung gam nopsakna a tan thei ngiat loh dingin ah kingaihsun uh hi. Tua ahih manin ah hihte, hih mite adingin ah a ngaihsut huai thu in ah bang hiam cih leh, amaute in ah hih vantung gam thu tawh kisai ah pen Jew ahihna uh hang, ahih kei leh thukham a zuihna uh hangin ah gupna a ngah ding hi loin, amaute in ah tua gupna a piapa ahi Topa Jesu a san leh, tua a san bek tham loin ah tua gupkhiatna lampi a zuih a leh bek vantung gam a tung thei dingte ahihna thu Topa Jesu in ah telcian takin ah eite hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni ei Khristiante a diakdiakin ah tuisawpna i ngah khit tak ciangin, Catholic pawlpi sungah i om khit tak teh, eite in ah gupkhiatna pen a kingah hi. Gupkhiatna lampi tungah a kitung ahi. Ahi zongin ah tua gupkhiatna kongkhak ah i lut theih nading kisam hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna kongkhak ah i lut theih nadingin ah hanciam kul ahi hi. Hih bangin ah i hanciam nading ah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, note in ah vantung gam na tun nop uh leh kongkawcik ah na lut un, hong ci hi. Kongkawcik ah lut ding cih tak ciangin ah hih vantung gam tun nading pen Pasian in ah hong honsak khin hi napi in ah, ahi hang hih kongkhak ah i lut taktak theih nadingin ah eite in ah hanciam a kul lai ahihna thu kithei. Bang hang hiam cih leh, hih leitung ah a nungta i hih mah bangin ah dawimangpa in ah nisim naisim in ah hong ze-et in, nisim naisim in ah hih thuman thutak lampi tung panin ah i pial theih nadingin ah a tuamtuam in ah eite hong zol bek tham loin ah hong nawngkaisak hi, hong ze-et hi. Tuate pen eite in ah i zawhzawh nadingin ah i hanciam kul, thu i nget kul. Tua bek tham loin ah eite in ah a kisam sacrifice ci-in ah eite lam panin ah piakkhiat nading lamsang ah zong i eite, ei le ei pumpi mahmah, i hun i vaite zong inah i piakkhiat ngam ding, i sup ngam ding kisam hi. Tua ahih manin ah na manpha i deih a le a manpha nate mah tawh i lei a kul ahih mah bangin, eite inah vantung gam ahi, Topa Jesu gen bangin vantung gam pen na manpha tawh a gente ahih mah bangin ah, tua na manpha i ngah theih dingin ah a manpha eite i hun, a manpha eite nuntaknate mah tawh zang inah tua vantung gam kongkhak i lut zawh dingin ah i hanciam ding tuni inah Topa Jesu in hong deih hi. Eite inah a tawpna i et tak ciangin Khristian i hihna bek tawh, ahih kei leh tuisawmna i ngahna hang bek tawh vantung gam a kilut suak thei ding hi lo a, tuate i ngah khit takteh tuate inah vantung gam tun theih nadingin ah eite permit hong pia hi pan bek inah, tua lut theih nading a khuan i ngah khit takteh eite mahmah hanciam inah tua lampi ahi Topa Jesu i zuih ding kisam hi. John inah ama i gelh Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu i kammal a genkikna, keimah inah lampi ka hi hi, kei hong tawn lo inah kuamah Pa kiangah tung thei lo ding hi, na ci ngiat hi. Tua ahih manin ah amah i tot kei leh Pa kiang vantung gam a tung thei lo dingte hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i tot lampi in bang lampi hiam, tuni in i et kik tak ciangin ah pankhin lan a kici a nuam mahmah lampi a na zui hialhial hi lo inah, haksatna tawh a kidim lampi a na zui ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu inah note kong khuacik ah na lut un hong ci ahi hi. Tua ahih manin eite inah tuni i nisim nuntaknate ah haksatna tampite om mah ta se leh, tua haksatnate eite inah pua tentan in, Topa Jesu inah Calvary mual lam zuan inah a singlamteh a puak mah bangin eite inah hihte, hih haksatnate khempeuh pen pua in Topa tawh i tonkhop ding. Hih bangin a hanciamna ah pen ei bek hi loin, ei bek a ton hi lo inah, eite Topa Jesu Khristu inah eite tawh hong tonkhawm, i vangikte hong puakpih, eite i lungkham sinkham eite tawh hong omkhawm tawntung cih lungmuanna le khamuanna nei inah tua kong khuacik ah lut in Topa gam ahi vantung gam nuam a tung thei dingin ah hanciam ding hi hang. Tua bangin ah i hanciamna ah a kisam hehpihna thupha tuamtuamte Topa tungah ki-ap in ngenkhawm ciat ni ci-in ah, tuni zan Lungdamna Lai Siangtho tungtawn inah vekpi inah a kihanthawn i hi hi.